Hoy en el día 28 de diciembre, bueno, ya en la noche del 28 de diciembre, vamos a hacer un himno al maestro Inocente Morales, un señor que está de este lado con su esposa. Y bueno, esta canción se llama Memorias al Polvo. Y pues ahora sí que la vamos a medio improvisar porque no la ensayamos, pero queremos que trascienda hacia el mundo. Se llama Memorias al Polvo. Por los días marcados de siempre, el polvo llega de todas partes, con amarillentas memorias del oriente, aún virgen, como la tierra que no conoce de huellas, es un viento sin respiros que se levanta y da vuelta al permiso, todo librado de soledad. Polvo que sueña la vacía, la milpa alta es libre al fin, polvo que guarda el monte, sí, pintado en barro hasta morir. Por estos días a medias, el polvo se pinta de azul, confundiendo el cielo y el vapor de los rezos con las ánimas del color de la mar. Confundiendo al polvo se separan de los sentimientos que hacen pensar en búsquedas sin final. Polvo que canta el viento, sí, los pájaros van pidiendo de ti un tono inocente al oír, que les descubra el cielo allí. Llega la tarde y el sol pinta en rojo, la fiesta de descanso. Ahí donde se esconde el espíritu, el dedo índice del polvo da una vuelta, mágico y dispuesto a retroceder el tiempo entre los cuerpos todos. Polvo que huele en cumbres y vas conquistando el silencio al decir que los abuelos viven aquí a son de caracoles por ti. Es una sombra con sombrero, es un sombrero sin sol, el que alumbra el imprevisto, viejo, otra vez como el tiempo, abierto como el mismo cosmos, el polvo es todo eso. Polvo que se me acaba a mí, la voz y cuerda que me hacen vivir, tú sigue con el sendero de ahí, viejo amigo inocente así. Es lo que hay detrás del descanso del sol bañado de silencios, entre la espesura de toda la humanidad, llorando sus sentires. Se le ve pasar junto al viento, reposando el pedazo de montaña que trae encima. Es amigo de los espíritus y los abuelos muertos anteriores. Deutli que en vida luchas, pájaro rojo que canta aquí, porque tu andar es tuyo y de mí, sigo tus pasos para vivir. Deja la mujer el metate y el machismo, y todo su eterno femenino reposa entre rojos pensamientos del tiempo mejor, al despertar. Ella será la esencia de los maíces en medio de su vida de mirador. Polvo que de semillas que siembras tu forma entera al pedir
por la humanidad entera, sí, querido viejo amigo del fin. Y el polvo sigue. ¿Cómo habría de detenerse el amigo del campo y las marañas? Es como decir que la tierra en grano no existe, ni los árboles que parieron un pedazo de carbón para echar afuera los sentimientos vivos del mundo, de sur, de oriente y poniente, por los siglos entrevecidos. Polvo, tus años cuentan así, el paso y monte de tu venir, una mirada clara y reír, al corazón le hace latir. Si en la noche el polvo guarda la piel, el polvo existe, como existen las sombras en momentos sin luna. Algunas veces lo he respirado a solos, a veces me hace falta, pero el mismo pensamiento que es viento me trae un poco de él. Polvo de este nuevo empiezo entre la milpa alta de nopales, que narra historias de siempre. Esta es tu memoria infinita al viento, polvo que tal vez es callado en su mismo silencio, dice algo cierto. Deutri que en vida lucha así, que en vida enseña a compartir toda la madre tierra así, quiere nombrar a Deutri. ¿Esto no será el cuento? Sí, no, sí, sí, está bien.